Au veiulunivanua e Malibu, Malibu Canyon. Bula, bula vinaka. Qo tale na live mai ni Doctor T na siga Vakarauwai. Just taking a scenic tour from where we were in the cave, across the Malibu Canyon. So Malibu, Qo na vanua Malibu. Io. Okay, dua mada na kena sarasara. Bula vinaka. Bula. Bula vinaka everyone. Keirau tiko yani qo na south of Los Angeles. Yeah. Dou bula mai Igiladi. Dou bula na vuvale na Veramasaga, Kaukimoala, bula Tilaulela, dou bula. Da sarasara mada qo na Malibu Mountains, e? Na Malibu, na yaca na Malibu e yaca tiko vaka Chumash. Na Chumash qo ira na taukei ni qele e America, the indigenous people of America. So that's Mister Vunidilo from Namosi, from one mountain to another mountain. Keirau veitalanoa tiko mada ga mai nikua, sa au kaya vua, kerekere, sa rauta mada na lako na ulunivanua, tou lako mada ni bati ni waitui. Tukuna o koya sa dede, sa sega ni raica na nona ulunivanua, sa mistaka na nona ulunivanua qo, keirau sa mai tu qo ena Malibu Canyon. So beautiful. Ei, kuni, ove, kare ko sara, ko sara ra. Ko tale ga ya kama. Ko na kama ga sega yaco qo. Ko na veiulunivanua, dua na dam. Toka mai ra ya. Yeah. There's a dam down there. See if I can point to it. Yeah. Cere toka na vanua qo. Dou bula vinaka na vuvale na tiko mai Baravi, na Cavalevu, na gone mai Wasa. Dou bula vinaka na sema mai. Bula Viliame Raveli. Io, qo keirau tiko na delana kece qo na Malibu Canyon. Na vanua keirau draiva tiko kina qo. I'm pointing. Sa na ya. Ko ra kama, e? Ko e na Pacific Palisades. Ko e dua na udolu na vuvale, ko na vale ko ra kama, e? So we'll be driving there after this. Ia, da sarasara mada. Bula vinaka Jona Tamanikaiaroi, o ratou mai Namosi. O ratou vaqara ulunivanua tiko ga ra gone. O kaya vua, o rawa ni oca na sarava na ulunivanua. Qo na, e qo, ko e kama re. Sa duri sara tu ga qo na vanua ko e kama. Na veika qo sa qai dola tale, raica na. Ra yameyame kece vakadua, so na vale tale ga ra tu i ke. Sa yali yani. E kama, e? Kama. Vanua kece e kama kece. Qo. Io, Malibu. Io. Pacific Palisades and Malibu. Ni o Malibu vata kei Pacific Palisades, rau veitaravi ga. Na ulunivanua ga ya, kemuni na turaga kei na marama. Ulunivanua ga ya i Saladua sa tiko kina ko na vanua ko e kama yavu kece, e donu na udolu vakacaca na vale. Ia. Cava raica mai kela vo? E so na vaka. Oi. So na manumanu beka ra curu tiko loma ni qele. E dua na vale a tike. Yadra, yadra, Dilaite. Bula Loraini. Bula Kele. Tom. Kei vakamacala mada Lavo. Na ka iko raica na nodaru draiva tiko mai qo na veiulunivanua na Malibu Canyon. Cava mada iko raica? Bula Lavo, vakabula mai vei ira na sarasara. Tou bula mai kia. Oi, sa, ni bula Victoria. Wekada mai Vanua Levu, vakasamataka na cagilaba dau yaco mai Viti. Na veivanua vaqo e sa kena cagilaba ni qo na veika e dau yaco kina na kama. Levu na vanua qo i ke Amerika na uneune. Era na veivatu na levu tu qo da qai raica kina sa rauta me yaco levu na veika vaka qo. Na uciwai qo na Malibu keirau a takoso mai na vanua keirau a veitalanoa tiko kina siga levu. E tiko loma ni vanua keirau sa siro qo, ni keirau siro Malibu, bati ni bara. Malibu na vosa makawa na wekada na Chumash. Io, na kai Tito. Yavusa ko na Chumash tribe, e. Rau taki ni vanua i ke. Vaka e vakauluri tiko mai o Tarisa na ibalebale ni vosa. Era sa qai mai vukica na kaivalagi me ra cakava na kena ibalebale. Vosa dina vakaitaukei. Vaka ga vosa vakaviti. Na Chumash tribe qo na nodra vanua, na nodra vakara vakayacana. Malibu e lako qo lai yaco sara vakadua i Lobaravi. Io, na Waitui, to the Pacific Coast, e? Wow. Totoka dina. Raica na veiulunivanua. Sa rauta me kabata na kena mamaca, e? Raica qo na veikau ratou qo. Dua na vale a tu i ke, raica na kena ka. Vaka e kama, e kama kece. Au sega ni vakabauta ni dua na vale. Au vakabauta na qo na ka era cakava eso na dau na matanitu me ra mai tiko kina dua na sarasara. Baleta me ra raica vinaka tale na ucuna. Oi. Au vakasamataka na moana, e? Gorge mai New Zealand. Io. Oi, na Ngauranga Gorge, e? Io. Ka kece va era cakava ira me ra mai sarasara na kaivalagi. Io. Io. Sega, baki sara ga qo. E me ame. Io. Na sousou. Yacana mai na mosi na sousou. Ko Malibu qo, qo na sa. Dra vura ya tiko mai kena Christmas mai West Hollywood. Tiko tale ga kena na kama. So tale ga ni veisau qo e. Io. In pockets, e? Pockets of fire. Ko keirau marau sara ni keirau tako sara mai ke me mani sarava na wekana. Io. Na vanua qo, baleta dau veitalanoataka kila na brand ni lori ya na Chevy, na Malibu. Right. So na Chevrolet, na kena leqa na Chevy. Chevy, Chevrolet. Malibu, so, tiko na vanua qo, da qai mai kila na. Au dau vakauliga tiko na Malibu, nanuma ni vosa vaka-Indonesia, se vosa vaka-dua na vanua ya. It's a Chumash word. Au qai mai raica qo na kena vanua qo, sara ga na vanua qo, na yacana tiko ga vakaturaga Malibu. Tiko kina na Chumash. Io, na rua na macawa mai qo keimami na sota tiko kina kei ratou na toki ni qele. Io. Chumash, io. Keimami lai sota mada. E veikilai. E? Na uciwai ga qo, vaka e dua na dam e toka ya. Sega ni dam me tarava na wai. Me tarava ga na sisi ni qele. Oi. Sa qai tuki kina na wai, me E na wai vaka e drodro tiko ya, e? E na wai, drodro sara ga mai na wai. Drodro mai. Wow. Ia, keitou via taro mai, taro mai. E, keitou via taro mai. So na gone vulavula qori tiko i muri qo. So na gone yava vulavula, sega ni macala ra vara lako i vei lako. Ra mai kele ira me ra siro mada. I ke lako tu ga na hike. Na ka era cakava ena gauna ga e galala kina o ira na gone, ga na weekend vaqo. Me kena nodra lako vata tu vakaitokani. Rua, tolu, ratou lewe va. Ratou sa surusuru sa. Ratou bale, ya. Ratou taubale sobu. Dina. Iko tarogi ratou, ratou lako i vei? Qo na gone qo mera kauta mai na koro mera lai tei tavioka. Isa. Vinaka toka gona tale ga ni Amerika na ka era cakava ke era samaka vakavinaka na ikabakaba, e. Io. Era lako kina ra lai hike, sa ra lai keba. Me kila ga nodra motoka, sa ra kauta vata mai nodra peki. Vuna era vakasaqa kina. Na veika kece era vakacava, ia. Dua na wekada qo o Jim Dela, ei, sa yadra, ei, mata. Sa yadra. Sa tu qo koya. Tu qo koya. Qo koya qo. Sa koya qo, qo. Koya na kia. Yadra vinaka Jim. Io. Sergeant. Io. Qo keirau vabutubutu ga qo sa na ulunivanua. E? Sa cava qo? Tawiri tale. Io. Bula Mika, dou bula mai Naqelelevu, io, mera kau yani, mera lai tobo. Tobo ugavule, io. Bula, bula tau. Nomu turaga mataqali ya. Keirau mai butu vanua tu mada qo. Totoka dina na rairai ni vanua. Ia. Bucola tau sai vakasilimi. Dou bula vinaka. Ia. A? Ia, so na waqavuka ra vuka wavoki tiko qo. Dou sa dau tukuni ga mai vei keimami ni gone kama kina na, vaka me mamaca me qaqarauni na kana tavako se na suki. Me kua ni kolotaki i tuba de qai kama na kau, e? Se vakacava Lavo, na suki tale na? Okay, vodo tale mada. Toso tiko na sarasara. Okay, dua ga na kena koma ya. Iko na cawiri tale. Ola tau. Levu na vanua susu me. Tau Jim. Isa, vinaka, vinaka vakalevu Mika. Mika Loga, vinaka tau. Isa. Jim Delai. Ia, bula vinaka tau Loga, vinaka na sasaga tiko mai keri. Totoka mai na qele levu, io. Ia. Mai na qai dua na isema. Dua na isema, eratou na gone vulavula, sa ratou taubale sara. Qo, raica mada qo so na motoka. Kena veimataqali motoka ga da raica ke. Ko ira na cava na cana? Ko ira motoka cava ko ira dau sere mai na uludra? Convertible. Qori. Wa, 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 ka dua na lori levu lako mai qo, wa, wa. Qo keirau sa tiko qo me keirau takoso yani. Sa ra lori mada. Au na osooso sara ga qo, but we'll wait. We'll wait. Isa, Mika, e Mika Loga. Ni o ni sema tiko qori mai na qele levu, e dua tale tu na vuravura qo. Malua. Dua tale na vuravura qo mai Amerika. Qo ena loma ni veiulunivanua na Malibu Canyons, e. Ena ulunivanua i tai ya, tiko mai kina na yaca ni vanua na Thousand Oaks. Na vanua keitou lako tiko kina qo, ko sa lako ina na Pacific Palisades, ko yaco kina na kama. Io, vei kere veiwasei tiko yani, sa kama tiko yani qori na veicoqo. Ra kama kece tu. Ia, kama kece tu qori. Lolo kece.